Sì, bella bella faccia. E capito allora? Eccola, è lei, la donna dei miei sogni, è lei. Forse passa. Io? Sono io. E nella dana, ma da qua non so uscito questo. Cara, cara, tu quanto sei bella. Sei sempre stato il mio sogno. Ma Tarzan, No, quando mai, quanto sei bella. voi vi confondete. Che dici? Voi siete, voi siete una rarità. Siete una rarità. Voi siete tanto simpatici. Grazie, grazie. Bello, non posso riuscire però. Madonna, io, io ti penso tutti, tutte le notti, tutte le notti penso a te, sempre a te e solo a te quando sei bella, Madonna, uè. dammi un bacio, quando sei bella, Senti, dimmi, io avrei una proposta da fare. dimmi, dimmi pure, dimmi. Mi guarda Guarda, mi sta facendo sentire un fuoco da tutta parte. Tu lavori? Io no, purtroppo non lavoro, sono libera, libera come una farfalla, E sono come piace libera. a mia farfalla a me? Come non ho Farfallina! capito? Scusami, che hai detto? No, dicevo che a me la farfalla mi piace per la sua leggerezza. Ah, anche a te, a me mi piace come sai qua invece. Dunque, Dimmi, veniamo a noi. vediamo a noi, dimmi. Dove dobbiamo andare? Che caldo che fa? Ascoltami prima. Sì, dimmi, sono tutte orecchie, guarda, tutte orecchie. Eh, si Orecchie. vede che sei tutto orecchie. Sì, si vede. Si vede proprio. Grazie, grazie. Senti, io ho bisogno di una dama da compagnia. Ma fu da compagnia. Sono solo. Sei sola, poverina. Mangi con me. Mangio con te. Dormi con me. Dormo con te. E il peduccio? Che fine ha fatto quel peduccio? Oh, bro. Facci mandare da mano. Hai fatto pure. Non era non sapeva buono. niente. Era buono, eh, non sapeva Niente. niente, niente. Ah, Ma fa tu- camera. Tu vuoi stare con me? Io voglio stare con te. E me lo dici pure. Mamma mia, come mi piace di stare con te, mamma mia. Eh, Come mi piace. Ah, allora aspetta. Ah, dimmi. Dove vai? Devi aspettare. Ti aspetto, ti aspetto qua, ti aspetto qua. Perché io dopo tutto, una volta un mese, ti faccio andare bene. Una sola volta al mese mi fai andare bene. Una sola. E facciamo tutte io. Che dai, già? Eh, e tutti i giorni, sì, tutti i giorni, a me mi piace tutti i giorni, tutti. Ma siamo a mettere d'accordo, non è? Sì, e mettiamoci d'accordo, di cosa ci dobbiamo mettere d'accordo? Ah, musica, quando entrano io, non è che te credi? Io Che- figura è merda. Come? Io ci ho capito una guazza panata. Che? No, niente, eh, parlavo tra me e me. Io Ma no, te- figura è te. merda. Vabbè, senti. Eh, sì, sì, sì. Sì, sì. Siccome a me mi serve una dama da compagnia, Da compagnia, sì, da compagnia. che sappia anche lavare, Lavare, io lavo che benissimo. sappia stirare Stirare, stiro benissimo. e che sappia soprattutto scopare. Scopare. Ehi. Ma io come scopo io? Eh, come scopo io non scopo nessuno, come scopo Lo io. stai dicendo tu, fammi Sì. vedere, stai sporcando. Su, sta fatto qua. Grazie. Guarda qua come scopo bene. ecco. Stava un poco sporco là a terra, non lo volevo dire. Effettivamente sei un mano sporco, ma io non volevo, mi devi perdonare. Abbiamo preso Non un volevo, Mi devi perdonare, Abbiamo volevo. preso un Tutto sei uno.